Bonzour, horoskop pou le 9 novam, zedi, avek mwa, Alessa Paradis. Belie, pou Belie, kart boukou pozitiv, pozitiv nouvel, boukou realizasion, lide ki ou ti ena enn lepase. Bon pou investi larzan, bon pou ouver biznes. Si ou plan pou ameliore ou profesionel, definitif, al delavan. Pou ena zoli propozision pou ou, signe kontra, al delavan avek tou lide ki ou ena dan ou latet. Me Belie bizin fer maximum attention avek ou partner, posib kelke konfli neseser kapav arive, enn kelke misunderstanding, enn ti clash kapav arive dan ou koup. Kouler preferab pou Belie, kouler rouz. Toro, mo trouve gramatin lafors anba lao, anverse, posib Toro kapav santi ou enn tipe fatige, me apartir le midi ziska swar ou pou ena boukou lenerzi, kart soley sorti an drwat pozision, sa kart signifie pozitiv nouvel, realizasion proze, nouvo propozision, enn bon nouvel ki pe vini pou ou. Kouler preferab pou Toro se kouler zonn. Pou Zemo, mo trouve kelke sitiasion enn lepase kapav afekte ou lazourne konpletman. Negatif emotion, inflianse avek move lespri, akoz lerez dimoun, kikenn pou rod konvins ou fer zafer lakel ki pa bizin. So, get bien, pa tro ekout dimoun, plito fer travay depi ou lespri. Kouler preferab pou Zemo se kouler gri. Kanser, mintnan mo trouve zour bien spiritiel, kart Hermit sorti an drwat pozision. Posib zordi lavi pou montre ou kiksoz nouvo leson. Sa leson la pou bien produktiv pou ou. Pou Kanser, bon pou fer tou travay spiritiel, meditasion, donasion, legliz, lapriyer, and seye aid others. Ninport ki fason, ki kapasite ou ena, seye partaze lide avek lerez dimoun. Bon nouvel, bon pou signe kontra, kouler preferab pou Kanser se kouler ble pal. Pou Lion, mo trouve posib disbalans enerzi, ou kapav santi ou feb, dekouraze kelkepar, posib kelke misunderstood avek ou koleg travay, lakel kapav afekte ou lazourne net, kart refusion travay, rejection, enn konfli neseser kapav arive pou Lion, kouler preferab se kouler nwar. Me seye konsantre de ou travay, pa ekout lerez dimoun, travay trankil de ou kwin, enn pa bon pou fer travay an group. Sinon, pou trouve boukou blokaz enn obstak de ou sime. Pou Vierz, mintnan, mo trouve gramatin kart bien balans, lazistis sorti an drwat pozision, posib ou pou rod laverite kelkepar, ou pou rod prev, ou pou rod met lot dimoun de so plas, sa se bon definitiv, me ou pa pou tro resi posib. Pa pou ena sipor, si ou fer kelke travay, pa kont lor lerez dimoun, tou zafer pou vinn de ou zepol finalman, enn aswar ou pou santi kelkepar koupab, ou posib ou pou trouve, ou pou travers limit, enn kapav, kelke sitiasion kapav agas ou. Kouler preferab pou Vierz se kouler blan. Balans, mo trouve konpletman disbalans, malerezman. Gramatin ou pa pou rod fer travay, enn tipe pasif, profesionel, pa bon pou signe kontra, pa investi larzan, pa koumans kiksoz nouvo osi. Me pou Balans, mo trouve apartir le 4 er, ou pou pas bon moman avek kamarad, posib kikenn pou rod ou, so nou enn pas pozitiv nouvel. Kouler preferab pou Balans se kouler blan. Skorpion, mintnan, konfli avek ou koup, avek ou partner, posib kelke misunderstood avek ou koleg osi, so get bien dimoun akote ou, tro pe kouver zot vizaz. Dimoun pa genuine, manti, zalouzi, enn Skorpion, definitiv, ou pa pou santi ou bien zordi, ou pou rod refuse, reject tou kalite travay ki ena, pa plan kiksoz important, ou pa pou resi. Kouler preferab pou Skorpion se kouler sokola. Saziter, mintnan, ou pou defann pou laverite, posib kelke fos to lor ou, koleg de travay kapav servi ou, blam ou kelkepar, ou pou defann pou viktwar. So, pa les rod dimoun domine ou zordi, prouve ou inosan, prouve laverite, koumsa ou kapav avanse profesionel osi, pa les lot dimoun dominn ou, kouma mo pe rapel ou. Saziter, kouler preferab, se kouler ble fonse. Kaprikorn, mo trouve, fer atansion enn larout, pa tro roule an long distans, pou se vwatir kase, fer atansion avek transpor osi, pa bon pou aste, vande transpor. Anfin, pa tro investi larzan osi kelke par, sinon ou kapav perdi osi finansielman. Plito Kaprikorn, revize, reveye ki dimoun akote ou, get bien, enn pa tro fer kelke action important, pa sign kontra, enn kote profesionel osi, plito ou trankil zordi, travay dan kwin, pa avanse profesionel. Tout fason, tou ki ou pou fer demars, demars pe paret gaspiyaz. Kouler preferab pou Kaprikorn, se kouler zonn. Pou Verso, mo trouve manti pou dekouvir, tou dimoun ki ti anbet ou, ou pou resi trouv so vre vizaz zordi, ou pou santi ou prop satisfaksion. Zordi bon pou fer lazistis osi, si savedir ou kone kikenn pe kokin, fer ipokrit, pa per dir laverite de so figir. Koumsa, at least ou kapav debarase tou ros ki ena dan ou leker. Pou se bon aksion osi, zafer legal, si ou witness kiksoz, zafer ki ti arive ilegalman, zordi bon pou prouve dimoun ki an tor ou ki inosan. Viktwar definitif pou Verso, tou proze ki ou ena dan ou latet, personal issue ou pou resi rezoud, satisfaksion enn viktwar. Kouler preferab pou Verso se kouler nwar. Pou Pwason, mo trouve tou zafer inn lepase ki ou ti swagne de ou leker, emotionally, ou pou resi trouv realizasion ou proze. Pa per si pou ena boukou travay vini de ou some zordi, ou pou resi termine tou, posib mari bizi gramatin ziska aswar, me kart viktwar, ou pou ena ou own satisfaction, Mazisien sorti an drwat pozision, touletan li signifie realizasion ou prop proze, e koumsa ou pou santi relief e grandi spiritielman osi. Kouler preferab pou Pwason, se kouler zonn. Vwala, guys, se horoskop pou le 9 novam, zedi. Wish you have a nice day and stay with me. Bye bye.